da ovaj grad bude malo veći, da može više ljudi da stane u njega. Da dogradiš još kuća, još bolnica, još zgrada, još biljaka, još svega. Za naš život želimo da naš grad bude najlepši kad je zima, da ima više snega, kad je proleće više cveća, kad je leto više kupanja, a kad je jesen više lišća, jer možemo da skačemo po lišću. A ti nacrtamo nešto što bi voljeli u našem gradu da postoji, da ti kažemo gde će šta da izgradiš, na kom mestu i koje boje da obojiš.